Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Suriname Second Model United Nations na a konferensi di e hori fu di dri leisi kaba. A opo fu a konferensi disi na misi Sera Narden di na tiri uma fu a orga disi du en. A konferensi disi abi na marki fu meki studenti fu 18 te go miti 22 yari leri sabi fa a bigi orga VN e wroko a tapu wan span nanga info fasi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben de na a opo fu a konferensi disi tu tapu satra 8 fu yuni di psa de. Granlanti wantro moro go sidon na tafra nanga wrokoman bontu fu luku efu den man feni wan agri nanga makandra. Den taki disi prenspari fu di un mus luku a ekonomia fu wi kondre, ma un mus luku den wrokoman tori tu. Freida di psa de da sabiman fu Granlanti nanga sabiman fu den wrokoman bontu poti a tafra san den abi pristeri gi presidenti Chandrikapersad Santokhi. Ala disi na den stroom moni tori un e taki ete. A ministeria fu Insei Afersi ben abi wan miti makandra nanga ala distriktskomsarisi fu Sranan fu taki nanga den fa a pasi mu waka go miti a sreka fu den teri sten verkiezingsbon di e kon 2025. A taki disi hori na Lalarukh gebouw. Tapu talmenti ben de fa fu du nanga den sani di yu o kisi fu seti den teri sten bun a tapu wan frantwortu fasi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.